this was me, we come up long with a clip feature. So I would do songs. Wala usaba ukumention igama bizuthela plan kwingoma uzogcwala hlama phela wena ushawe izwaca fuck you bitch nigga laseblaza ungayifanisi nami mina ngilambile ngizokwehlisa isithunzi usaluphashile mina mangicava wena semashile kwenzela umncwabi vele usushonile mina ngeke ungenze lutho first of all awunawo nomfutho ungangitsheli nangengoma zakho zonke zimba ucula amahubo mina ngubest ngishaya nechest wena uyapita kumele urelease wena unanzalo yes wenyumba mawuza ledisi vele uzoqhumba ungangitsheli ngosimenemene uyamjita uyimenemene ngamdisa sekushoda silixoshe leli kwerekwere wonke umuntu uyazi unopede usha uvalo kodwa unekisende ngixolise nakuthi aspeed ngokuthatha le hits kodwa ngikhiphe le hits ngikhozela ispeed please bekumele ngimshaye ngopitsi ngitshela kafit noma ungabhoga ngomngane akho uthoni lo amjita ishimani udlalwa intombi rap engathi ube ndiwo mina lapho ngilokhu ngipinile ngibizwa ngetop isimama nenyolene ebizwa ngopholi mina ngisini ungangibiza ngesoni ibiza ngembuzo zangapha ngokuhlinza mina ngikusabi deswa ngikudisa vele mangithanda ngakuphinda cause ngileli liqatha elizakubinda sinda heavyweight mina inkinga wena simamani udlulela umampinga ungaphika thoma ngebalance yakha kodwa uhamba ngopede ibalance yakha mina ngingedwa ngumkhosi kaShaka ngiyaguga ngochef ngiyapheka ngiyaphaka notakalane sebengibiza ngobhaka wena ingulubi ngoba uxova notaka isikhathi sokubenzela ingakho studio mshefane ngenza inyakanyaka manje ngibabekela udaba inkinga yakho ukuthi ukhohlisa intraba